Kuvishira hamwe rijeje kwimba ubutare BME Burundi Mineral Exploitation muri komine Kabarore mu ntara ya Kayanza ritanguye kuja muri ico gikorwa hari mwaka w'ibihumbi 2016 ngo umwimbu mu byo gucukura ubutare bwa Korota na Casterite wariyongereye. Mu kiganiro yahaye abanditsi n'abamenyesha makuru kuri uyu wa gatatu, Kenny Claude Nduwimana ajeje gutanga makuru mishira hamwe BME rikorera muri komine Kabarore ngo mu ntango ishira hamwe Komebu Comptoir d'exploitation des minerais du Burundi mu gifaransa nicyo korera muri iyo komine. Kuva ico gihe ngo umwimbu mu byo gucukura ubutare bwa Casterite na Korota wagera ku biro 400 ku kwezi gusa, ariko rero ngo kuva BME itanguye gukorana na Komebu umwimbu urashimishije. Kuva mu mwaka wa 2016 shira hamwe rero ubutare BME nacyo ritanguye kugera ku kivi bigatangura gufatira kuva mu bintu byarahindutse. Kuva mu mwaka n'umunsi ya imyaka muri myaka 6 umwimbu wavuye kuri byari 400 ku kwezi bya Korota gushikira itoni ziri hagati ya 25 na 30 buri kwezi. Umwimbu umaze kuboneka abenegihugu bagiye bagaruka niba haruhande yuko wakoze ibitari bike mu bikorwa by'iterambere n'abenegihugu ubwabo icabo waragiriye akamaro. Akarorero sosiyete Komebu igikora yonyine yakoresha abakozi batarenga 200, ariko no munsi muri komine Kabarore ikoresha abashika 1000 nayo ku kibazo cyuko ayo mashira hamwe BME na Komebu yagumye akora mu gihe ayandi yari yahagaritswe, Kenny Claude Nduwimana amenyesha ko bobo bakora neza kuko ngo byagaragaye ko binjiza amafaranga y'agaciro menshi mu kigega cy'igihugu. Abaje kuragwa ibyo butare basanze sosiyete yacu ikora neza mu bitore Veriano abo yabonetse umunsi kuvuza amagara n'umuyobozi mukuru wa BME yarashimira Son Excellence kwari yashoboye mu masosiyete yose akorera mu Burundi akora mu butare, ari yashoboye kwinjiza amadevize menshi ayinjije mu gihugu avuye gushora ubutare hanze. Niyo mpamvu rero iyo sosiyete yaretswe ikabanda ikora kuko ikorera mu muco haba imbere hagati n'inyuma. Igihe izindi sosiyete zayizuga yo yagumye ikora kuko leta yabigenzuye isanga ni sosiyete yizigiwe. Niyo mpamvu yagumye ikora. Ariko rero ngo ayo mashira hamwe arafise utugorane aho hari abantu bagerageza gushora ubutare mu gihugu cy'u Rwanda bakabikora mu kinywabi na rigiye komine ya Kabarore isanzwe hano rubibe n'ico gihugu cy'u Rwanda. Hariho abenegihugu bagise kakageso katari keza kuko ndashima ibiko birakorwa aho bagashima kuzamura ko n'ibindi. Muri abo bakozi nabo banyi begeranye n'amashantiye usanga dufitiye hariya hariho abafite akageso ko kugira ingeso y'ubusuma, aho mbere usanga abagabo barabikoze bikabananira bagatangura kuzabatuma abana n'abagenzi babo. Aho hantu Ikabarore bataragera hari ikibazo gikomeye twokwita ko umwanya ari ciza n'undi mwanya atari ciza, kuko aho hantu Ikabarore ingorane nyamukuru ihari nta ruzi cyangwa ibindi bimenyetso bikomeye byerekana ko hari ku bihugu bibiri bigaburira. Ibyo bigatuma umurundi kwinjira mu Rwanda atamumanzi n'umunyarwanda kwinjira mu Burundi atamumanzi. Mbere hamwe hamwe usanga hariho inzuzi za Rusengo arizo ziva mu Karimbi ku Burundi n'u Rwanda, aho umunyarwanda ari aje kuvoma n'umurundi ari aje kuvoma. Umurundi rero agafata ubutare akabushira mu ibido akaja kuri Rusengo bagiye kuvoma, yashikayo agaca afata ya bido akayihereza wa munyarwanda, umunyarwanda agaca yikora kwijanira akamuha amafaranga, wa munyarwanda nawe agaca afata ya bido yarazanye agaca yifuza amazi agaceza umurundi akatayikora. Ubwo buhinga bwo kwiba bice muri iyo nzira kugira tubufate byagoranye cyane. Iyo nzira imaze kumenyekana haraciye hahindurwa ubundi buryo bwo gutwara ubutare bujyanye mu gihugu cy'u Rwanda, aho bakoresha ko abigira bungere bakabesha ko bashoboye ubwasi Rwanda, ariko hagati mu bwasi batekereyeyo ubutare. Abo nabo nyine twarabafashe ubutare tukabugarukana, abafashe twashikiriza inyamiramabi kuko hari abandi ko bari kubahombya sosiyete baba ko barahombya n'igihugu muri rusange. Mu guheraheza Kenny Claude Nduwimana arashimira inzego z'umutekano nizo kwivuna abansi ku kuntu bakorana muri ico gikorwa na cyane cyane mu gutuza abashaka gushora ubutare bitisunza amategeko.